Тата имекен улустарынуанна аммана хелеген бочуатта олохтоға Сахар Республикатын культуратын үтілі әхулеті Республика Духовнаған Академиятын бочуатта чилене. Котугулы Ленге Федеральный университет Алексей Лисевич Кулаковской институтын директоры Людмила Реасовна Кулаковскайны кытта тата жона сергете бұрастыласты. Көмүс уҥуоҕун Амыдай алааһыгар көтөхтүлэр. Урупланы били хевиске кемгенар кине буржуазный националисту кин афанду ден охсугойти хибарар болнан билин хүдде конструктивный дек кине олагын жаган кине үлетен ырыты онна кине өйгөр ханатыга жежиг нахта көрүү хүгүрүү хагалам бүтүн хага харанын көрөһүн ден ди көрдүм. Бу курдук Людмила Реасовна эхетин экскулял оксойн хелестибетин норокка кеңник таргатар национальный духовный сержит бүгүтнан Народ бүттүн биринитин ыларыгар, үлетин камнаһын ологун бүтүн нюаната. Сахаму культуратын духовнаһын эргичи тутан түмен ыччаттарга тердер үйелээх үлени оңордо. Айылгаттан улакан айдарылаак бээтин нуруутун духовнаһын тылын өһүн философиятын дихөбдесе дэтнеэвэсте этих маарабын барытыр Элбэх үлөнүүтан норотун тугар непарынан үлүлүү хиддэниту улуктун турата. Людмила Реасовна ытык таатта жиңнээх патриот эте. Улуус ологун жаһагын куруп билсе, өйдүн сүрэхтин бирге боласылжара. Каз бирди үлэтин түмүгүн, дойдутун жонугар бириннерер, үүрүтүн үлэстер үтүүгэстээгэ. Быйыл экскулял оксой төрөбүтө 104 сылын толар жаһаллар республиканы кеңни кабан ытылынылар. Үс кот үс серге аян экспедиция, аныгы кемге Кулаковская историческая культурная солтыда конференция Людмила Реасовна бұғатчы салыстатынан бардылар. Үс кот үс серге ден үйе бүлі чурапчы таатта өймекен эхетін экскулял оксой солынан аяннабыда кене бүтөхек сырыта болбыта комылтолох. Ол гынан баран ол жылалар, сағалабы жылалары бүгін салгыр ытчаттар, республикаға баалар, дойдутугар тааттага баалар, онон барыта салганы. Людмила Реасовна ологун анаабыт кескиллээх үлэтэ үйэттен үйэгэ берилен, саха муудараха инники сыржыта болан, кенчээри чакка таргана тердилле турууга. Тапталлах тааттан ахтылганна хамыдайын эйигин ахыя, карахыя каалдылар.